a dahhuai mahmah khat, i mite sungah Pasian nasemte kigensiatna pen a lang penpen hi. I pahtak penpen tu laitakah i mite sungah en lehang Pasian nasemte a gensia ngamte i pahtak mahmah laitak hi. Pasian nasem a tamzaw a omna pawlpi ah a ngai ngeungau tawm hi. A ngai ngeungaute hampha hi. Kei zong ka pawlpi mite in hong ngai ngeungau hi ci-in a ciamteh gai den tuan lo hi. Ahi hang pawlpi mite pen siate in ngai ngeungau hi. Pawlpi mite pen kum khatin, kha khatin, ahih kei leh kal khatin khatvei a cinat a dam loh khawng va phaman vat, va thei vat kei leh ahi zong a na cin a lua khawng na hi ding a, tua nong a na nuak man uh e. Ahi hang ei kum khat, kum khat sung tawntunga i pawlpi upate, i pawlpi mite khatvei zong i inn a thungenna hong pai lo in ei nuak nai lo ve. Kikhai e maw? A tua bang i cih sam ta ngei sia nang a khasum nei ve ci nang ci nuam lai ding. Nang na tavuan dan hi ven ci lai ding e. Kisai lo. Mi khempeuh tua hi leh nang hong kithawi pai inla khasum a tamzaw hong pia ve ning e ci a ut tuan lo ding ve, sem zo dek lo ding. Pasian nasep cih khawng Pasian in hong teel kei leh zong a baih hi dek suai lo. Ei ut thu tawh sep cih khawng a sep zawh ding nasep pak zong hi lo. Tua hi ciangah i mite sungah hong gen ning e. Hih tengah i pawlpi kibang lo. I sia kibang lo. Kei pawl hih tengah Agape pawlpite a ding Agape te siapa kei le sianu. Tua lote a ding na sianu na siapa. A gensia khat peuhpeuh a om a le maw, na tam ngaih a le tua sianu siapa tung pan nang Pasian lungkimna ngah zo lo ding. Bang hangin ngai zo lo ding nang. Mukhial hi ve cin. Halleluiah a cih laitakah piaupau ci ta hi ve cin nang. Tha ngah lo a kisa a nuih seusau laitakah lap te ci ta hi ve cin. Na hehsuak hi ven. Bang hanga a kigen sekin nang tua teng um ta na hi cianga. Tua hi cianga siate gen sia sia cih khawng, siate langpan cih khawng. Nang koi lam pang ding? Kei le ka innkuan ahi le Pasian a ding ci ahi. Halleluiah. Kei le ka innkuan in ahi le, ei, tua bang ahi a le Joshua aw, ko zong nang panna lam hong pang nung ci lian ahi ve a mipite in. Halleluiah. Amen. Tukum himhim na siate a langpan lo ding Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Gensiat tak zong om hi ei, pawlkhat siate maw. A gensiat tak lo phatphat dinga kilawmte nangawn i gensiat hun ahi takteh gensiat takte bel bang hiam khat. Tua val i gen nak zong thei nawn khang. Pahtawi kei leng, pahtawi a zong, nitum leng zong a kikhial lo dingte i gensiat laitak hun hi mawk ahih maninah hih thu pen i theih kul ding i mite in. Kisum mahmah hi ei. Na neu muh khatin na mai-ah bangzata thu a gen zong nang thupi sa thei lo ve. Bang tawh kibang hiam cihleh na ngaih loh khatin zawl thu hong gengen tua tawh kibang. Nungakte, na huat sim, na etsat, na muhdah sim giugiau khatin zawl thu hong gen hoih si ciang ngai nang na sam tawh kilawm teuh ciang thui. Bang hanga huai ve cin. Ahi hang na ngaih pian khatin hong hemet khang nangawn nui. Lungdam lua e. Tua hi cianga siate khawng sermon pen ei a dinga thupha a suah nanga i ngaih mahmah kul ahi ve. Amen. Tutna khawng pana Blinken tawh gal ngim gige a, nuclear khawng tawh kap phei dinga na sawm i mawk leh ei pen hamsia ding tukum. Tua hi cianga tua bang i deksuai lo ding. Halleluiah. Amen. Pasian nasemte tawh pangkhawm ding. Na Pasian nasempa, na siapa dindin na ding ngiat ding. A zu ne lua a, na bu a vakvai a om ahi ta ngiat le zong ko lo dingin thu ngetsak lel ding tua bang sia om khak a leh. Thu ngetsak lel un. Tua bang liangsia zong tu hunin om zazen nawn sam kenteh, tawmin teh a om le zong. Ahi zong tunin ka gen nop thu in bang hiam cih leh Pasian deih teng sep ding na hanciam nop leh Pasian mite i thugente zong na ngaih kul ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah bang ngah ding na hiam cih leh lungkimna ngah ding. Tua ahih manin ah Joshua in ah Pasian a ding a khentat ngam manin a tangthu pen tua tawh na zo lian ahi ve. Tuni in ah kum khat kei tu kum Topa a ding si lian ding. Amen. i pawlpi zong thanem kha ve khat veivei maw. Ahi hang tua pen i gen ding hi lo. A thanemna pen bang, tua pen nang na mapan nang mun ahi ve. Amen. Pawlpi ah sum tam lo i cih leh ei mapang ding sum tamsak pah ding hi. Halleluiah. Thu kingen zo lo na cih nangmah diang pah tantan ding, thungen ding a pai bo, pai bo, kikhawm ni ei, thungen ni ei ci pah ding e. Amen. Kipumkhat mel lo dak hiauhiau pian na sak ei guai ci nui seuseu pah nian ni. Vungno hale hale ci pah ding e. Nui pah seuseu ding e, pan pah ding e. Amen. A bang ci gial gual le hi te hi, hi ngeu ngau geuh veu a ci lo ding. Halleluiah.